Halo guys, kembali lagi bersama Kak Ulil. Kali ini Kak Ulil mau mencari telolet basuri lagi. Ntar guys, pindah tangan. Nah, oke, langsung saja kita menuju ke lokasi tersebut ya guys. Karena lokasi ini adalah lokasi yang dekat kuburan. Wah, sepertinya ada banyak orang tuh, Phil. Lihat, itu ada banyak sepeda. Banyak sepeda guys di situ. Dava. Oh, kamu kenal? Dava. Oke, langsung aja kita cari guys teloletnya guys. Oke guys, kali ini Kak Ulil membawa tali guys. Seutas tali ini nanti akan saya kasihkan ke pohon itu. Lihatin pohonnya. Dan nanti saya akan ikatkan dari pohon menuju ke sini. Agar anak-anak yang mau melintas naik atau turun tidak seperti itu. Lihat anak-anaknya. Nah, agak susah ya. Oke guys, langsung aja kita pasang talinya dari atas ke bawah. Oke, kita taruh barang-barang bawaan kita ke atas dulu ya guys. Setelah itu kita rakit tali ini menjadi sebuah pegangan untuk naik atau turun. Gak dapat. Tuh ada bis lagi. Mari kita ambil. Telalat om. Telalat. Oke guys, jadi ini talinya sudah aku tali seperti ini. Yang tadinya satu jadi dua, ya kan? Lalu kita pasangkan ke pohon ini guys. Ais. Oke, pelan-pelan kita pasangkan. Kameramen turun dikit-dikit, hati-hati. Oke. Kita pasangkan dari sini. Kita tali ya guys. Tenang aja, Kak Ulil sudah mahir dalam tali menali. Sudah memiliki pengalaman dalam menali sesuatu untuk membantu seseorang. Set. Oke. Turun dikit-dikit aja kameramen, hati-hati. Nah, oke. Oke guys, jadi talinya seperti ini ya. Kak Ulil harap tali ini akan kuat. Nanti tali ini dari pohon ini Kak Ulil sambungkan ke tiang itu guys. Oke, langsung aja Kak Ulil sambungkan. Oke guys, kita kasih kayu ya tengah-tengahnya untuk pegangan anak-anak. Jadi untuk cara nalinya dari tangan sini kita utir, terus kita ambil, kita kasih kayu di pertengahannya. Nah, untuk pegangan. Kayunya berbahaya, jadi kita harus potek dulu kayunya biar nggak terlalu berbahaya. Oke, sekiranya ini udah cukup, nggak terlalu berbahaya kayak tadi. Lihat kayunya, langsung aja kita alihkan ke sini. Udah jadi mantap. Kita kalau naik jadi pegangan aja, nanti langsung pegangan kayu ini
Ini kayu ini untuk pegangan atau untuk penyangga kita biar gak jatuh. Oke, langsung aja kameramen dari atas. Kita Om mencoba. Pi. Ada Om Pi, nggak apa-apa. Kita mencoba naik, terus. Oke, mantap. Dah, Phil. Oh iya, Phil, ini sepertinya. Masalah dapat. Udah, videoin aja. Ya. Wih, siput jangkar. Deketin dong. Weh, enggak. Kakimu naik. Kalau Mas Ulul tuh nggak kelihatan. Nggak apa-apa, biar kepalanya putih. Kak, kuncinya kak. Kak, kunci. Kakimu naik, oh kak. Oke guys, jadi ini talinya udah jadi. Lihat, anak-anak sekarang udah gampang sekali untuk turun. Dia tinggal pegangan aja. Sekarang nggak ada kata kepleset lagi guys, karena sudah ada alat alternatif untuk pegangan. Wih. Terima kasih Mas Ulil. Iya, sama-sama. Sekarang si Rea sama Rendra mau naik motor trailnya guys. Lihat. Tuh, malah royokan guys. Siapa yang depan? Aku Kamu memang bisa? bisa. Coba. Hati-hati tapi. Widih, dadah ke kamera dong. Asik. Wah, keren guys anak-anaknya. Ternyata di sini pada jago-jago juga anak-anaknya. Oke, langsung aja kita lah nyari bis basuri lagi guys. Wow. Tinggal pegangan aja guys, gampang banget. Hup. Mas. Pada pergi naik motor. Gimana Mas? Talalat! Talalat Tom! Talalat! Talalat Tom! Satu lagi tuh, ada tuh, semoga. Ya, gak ada. Guys, aku kasih tahu nih. Tadi kan aku bikin pegangan alternatif. Kalau ada orang atau anak-anak yang mau kesini kan bisa, biar bisa pegang tali ini. Nih, biar bisa pegang tali ini guys, yang ada kayu-kayunya. Nah, tadi itu ada momen lucu guys. Kameramenku nggak selamat, dia si Vili nih. Oh. Celananya kotor guys, tadi kepleset-pleset guys. Liatin dong, tadi keplesetnya. Biar. Nih guys, celananya kotor guys. Tuh. Akibat tali yang belum dibikin. Iya, akibat tali yang belum selesai dibikin. Dia sambil menjadi kameramenku tadi Untuk HP-nya yang enggak. kepleset. Yang penting HP-nya enggak jatuh, udah gitu aja. Iya, betul banget. Yang penting HP-nya nggak jatuh. Biar kita bisa nyari telolet yang banyak. Kalau jatuh nanti Mas. Iya, bener guys. Kalau jatuh nanti aku ngomel. Mana nih
Mahardika. Gimana tadi? Dapat telolet sendiri? Aku nggak diajak. Tutup tatat. Lah masih pasang tali ya? Iya, tadi aku masih pasang tali di sana. Perasaanku happy sekali. Karena aku yang ngerekam. Iya guys, dia tadi nyari telolet sendiri guys. Di waktu aku Di waktu aku bikin tali itu tadi. Kira-kira ada nggak ya? Bersama Jaya. Bersama atau bersuma tadi? Hah? Bersama atau bersuma? Cuma cek. Oh, bersuma. Guys, ada bis nih guys. Semoga ada guys teloletnya. Ya, nggak ada guys. Kamu kenapa? Basuri manual katanya guys. Ya, nggak ada guys. Agramas Jetbus 3 Plus. Apakah ini ada menyusul? Sumex 97. Wah, nggak ada guys. Tapi tadi kayak Agramas sih merah-merah. Wow, JB5 guys, JB5 Sumex 97, JB5 pariwisata. Tapi gak ada teloletnya. Tunggal Daya. Om, Basuri Om. JB3 Boga Trans. Boga Trans tidak memberi Basuri guys. Kita dapat guys, Boga Trans Murni Jaya. Apakah ini ada? Oh, gak ada guys. Makasih Boga Trans Murni Jaya. Kita dapat klakson terus dari Murni Jaya. Ih, aku ngomongnya kok belibet banget sih guys. JB3 guys, Gunung Mulia. Gak ada teloletnya. Gak ada nih medali emas. Ayo diangkat. JB3 PO Haryanto. Om, Basuri Om. Wih, ada tuh. Dikit. Ada dikit ya Phil ya. Ya oke, kita hitung lah. Dapat berapa berarti kita Phil? Berapa? Oke, dapat 3 guys. Mantap. Om, Basuri Om. Lampung sampai Bandung. Puspa Jaya. Puspa. Nggak ngasih Basuri kamu Puspa. Guys, jadi ada yang gabut guys. Nih, lihat. Ini pelakunya, ini gabut banget guys. Dari tadi soalnya bisnya jarang muncul, jadi dia mau minjem HP ku yang kedua. Ya udahlah, nggak apa-apa, daripada ntar dia ngerengek mau minta balon, kan repot. Di sini kan nggak ada balon-balon guys. Adanya tuh jambu nih. Lihat gak guys? Itu ada buah jambu guys. Oh, ada itu guys, ambulan guys, lihat. Guys, mau curhat sedikit nih. Ini tadi kan ada anak yang gabut. Soalnya tuh nggak ada bis-bis yang lewat. Jadi jarang-jarang bisnya. Nggak tahu tuh hari ini kenapa. Tapi si anak itu mintanya HP nih. Ini pelakunya guys. Hey, kamu lagi main apa, Phil? Stickman. Wow, bagus itu. Nah, untuk mengurangi kegabutan dia, jadi aku
pinjemin HP aku yang kedua guys. Kasihan juga kalau nggak dikasih coet-coet. Oh iya, ada bis guys, ada bis. Nggak ngasih guys, sedih. Om Basuri om, dem. JB3, om Basuri om. JB2. Kok dijatuhin? Om Basuri om. Dian Max. Om Basuri om. Jetbus pariwisata ada 2 guys. JB2 tadi. Om Basuri om. JB3 guys. Tim Trans. Oh, ada. Wow. Harusnya ada. Mantap. Kita dapat berapa ini tadi ya? 4. Mas ada atas 2 kali. Iya, tapi satunya tadi yang pertama nggak ngasih. Yang kedua baru ngebunyiin, yang pertama langsung ngebunyiin. Nggak apa-apa deh, yang penting kita happy, oke? Mas, halo guys, aku di sini ternyata disamperin bocil lagi guys. Si bocil tadi yang naik motor. Dia bawa popcorn guys. Wah, effort banget dia mau ke sini. Pegangan. Hati-hati. Wih, makasih. Wow, guys, serasa nonton bioskop, guys. Oh, ini guys popcornnya. Nih. Coba dimakan dong. Enak. Gulanya kebanyakan. Yang bikin siapa? Aku, Mama. Kamu yang bikin? Iya. Masak sendiri? Iya. Buset, keren banget. Enak nggak? Mantapnya gimana? Mantap. Oke guys, aku mau cobain popcornnya. Cobain dong, suapin dong. Nah, Ini comiro mas. Mas Ulil gak bisa mandiri. kemanisan. Ini jam berapa mas? Pelit banget. Tadi dia udah tut gitu doang. Om Basuri om. Kuncinya kak. Halo bis konten baris. Hey, kerekam loh. Konten ngono? Iya. Emang lagunya gitu ya? Iya. Hey, enak nggak? Enak. Emang gitu. Iya. Om, Basuri om. Basuri om. Basuri. Ya, diklakson doang guys. Itu mas. Oh itu ya. Siapa tahu ada JB3. Gunung Harta. Ya, nggak ada. Oh guys, lihat guys. Kita sambil lihat sunset nih guys. Wih, ada bis guys. Om, Basuri om. Basuri om. Neng. Gunung Mulia, apakah ada Basurinya? Gunung Mulia. Weng. Gunung Mulia. Gunung Harta. Oh, Gunung Harta. Hehe. Maaf, Gak bisa baca. bukannya nggak bisa baca, tapi aku nggak pernah belajar. Gak pernah belajar tapi katanya lulus kuliah. Guys, ada truk bagus guys. Apakah truknya ada? Wis. Gladiator. Wih, ada. Dikit.
Basuri Om. Weng. Guys, lihat guys, ada Ferrari Lamborghini guys. Lewat guys. Oh my god. Wow, keren banget guys. Kamu suka nggak tadi? Suka. Bagus banget ya. Iya. Wow, ada bis lagi guys, ada bis. Om, telolet Om, Basuri Om. Ya, nggak dikasih. Tapi apa sih? Kita tadi dapat mobil. Om, Basuri Om. Ababil. Ya, JB2 nggak ngasih guys. Nggak ada sih paling. Ini nggak ada basurinya. Diangkat Rea. Diangkat Rea. Scania. Wow, Scania guys. Tapi nggak ada basurinya guys. Oke guys, mantap. Neo Jet Bus 3 Handoyo. Wah, nggak ngasih guys. Wow. Oke guys, alright. Jadi kita tadi habis nyari bis basuri dapat sekian lah. Aku lupa dapat berapa Phil? 4. Dapat 4 guys. Tapi nggak tahu kalau 5. Semoga kalian terhibur ya guys. Oke guys, kalau kalian suka dengan video ini jangan lupa like yang banyak ya. Kalian harus like karena kita tadi dapat basuri banyak. Kemudian kalau kalian sudah like jangan lupa komen dan follow atau Subscribe. share. Mantap.